RSO ye Ruáingare bogar dabai hábaiye. Bogar dabai hábai baade RSO ye Mok loiyaré kontrak zibá age goijjé accíl, híba loiyaré plan híba loi ham goijjé. Ham gorí baade ehón Mogoré zagagan lagai di, hítara Laldiya mazé zaiyaré bol baizar goi kiyá, hítara thiañ loiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingar social mediat, Ruáinga Arkanor zobinot asé de hítaralla, ya fura Ruáinga ze ziyánor mazé asé Allaye hítarare hefazot gorouk, hítara bekkúne fúniballa hoitó saidde eriya. Kiyólla akol hóde ziyán asé Allaye híyan diyé de bóle bála zagat, hókkot, imandarir mazé estemal goríballa, ze hókkot mazé estemal gorí no fare, bála zagar mazé estemal gorí no fare, híba akol táki no táki faida nai, kiyólla híyane akol híbaye lussanot félai de. Te ehón añára Ruáinga koumottú lamba thaim age lóti akol hóde ziyán Allaye diyé, híyan sói zagar mazé estemal gorá foittó, lekin añára maf gorí de de koum de, age no báfi de koum de hísafe, hé halotor mazé añára laparwair dara fasta fore en hóde eriya ya faidde eri. Hákikot talac gorí aré só, RSO hóde zibá thim 1982 mazé boinné, híbaye zodi saitó, Arkanor zobinor mazé zodi hítara ham goittó saitó, hítara ham age gorí feli faittó. Híya baade 2012 mazé RSO hóde híbaye zodi saitó, Ruáinga koumolla ham goríbolla saitó bóli, híya yó de RSO ye ham goríyaré Ruáinga koumor azazi híyan gorí diyaré faittó. Kiyólla en hoódde óile, RSO hóde zibá thim asé, zibá RSOr murobbi ókkol asé, murobbi híine Islam kantri, Musolman kantri zedún asé, hédunor mazé zaiyaré 1982 baade lóti hítara zaiyaré héntun añárar koum endilla, Ruáinga koume duk fadde, Moge Bormaye zaladde, ende onde hoiyaré hítara zebbóri faijje, uitarare fúnai baade hítara kessú diyé, loiyé, hítara diyé de halla, Ruáinga koumolla, itara loiyé de halla nizolla. Toi hítara de goloti gorí felaiyé Ruáingar nam bisiyaré. Mogor hítarare hár zaga zaga siné, hár zaga zaga Ruáingar hálotore hítara zanaiyaré nizor fet bórai. Lekin 2012 mazé am duniyai deké fán zibá zulum ottisar goijjé Ruáingare, híbar mazé zodi RSO ye giyói de hín zoggói, ehóno Ruáingar mafahator mazé ham gorí hén hoiyaré zodi 2012 mazé duniyar muúntu age zibá sanda tultó giyé, ehón Ruáingar hamolla bóli hoiyaré zaito bóli, hítara sóhojogita faitó, Ruáingalla ham gorí faitó, Ruáinga to e hálotor mazé táiyo no foittó, aiyó no foittó. Ehón aiyédde zibá gúa Bangladecór mazé sitizen loiya RSO asé, ín bekkún RSO sapotar ókkolore yó juab sal gorí faribá. Ar RSO sapotar yó de juab di faribá ya. Zibá Bangladecór mazé sitizen loiya RSO asé, Kukilor lóti, Mastor Ayub lóti, hítarar boinna ziín asé, ehón Bormar mazé ham gorér bóli hoiyaré, zibá gúa Bormare mondúre tobahi goijjé. Ibá óilde sitizen loiya RSO. Sitizen hóde sisiyan e decót mazé, dec ekkánor mazé, dibaccór mazé, hé decór rul kanun manibólla, hé decór hókum manibólla, hé decólla faida goríbolla bóli hoiyaré sitizen híyan de de. Bangladecót tó hé torikar mazé dibo de, híyan ekkán dec de hótolla. Zibá RSO hoiyaré sitizen loiya, ID card loiya, smart card loiya zibá RSO asé, híbaye Ruáingalla ham goríbo hén hoór, hén hoódde óile social mediar mazé báfodde hítara yó golotot mazé asó, hoódde hítara bodda najaiz. Kiyólla hítara Bangladecór ID card, smart card loiya. Ehón aiyédde Kukilingaye hár thaime thaime Mog bagile milibálla plan goijjé, hítara hítara bútore plan ógiye goi. Lekin Mog bagiye no de fán goijjé. Hákikotot mazé military loi milibálla bóli hoiyaré zettót mazé mouka ekkán faiyé, híyanot mazé RSO zai Mondu elakar mazé zaiyaré military ttú átiyar loiyé ham goijjé Mog bagir. Mogor Ruáinga koum ziín Arkanor zobinor mazé asé, hítara military sát faiyé de, híyanolla bóli military sát loiyé de, híyanolla bóli RSO re mojal ókkol diyé. RSO híyanor bodolar mazé dhahañti goijjé, suri goijjé, bodmaci goijjé, Ruáingare ehón aijja hailla 5 tarík Ogostor mamela híyan só, RSO ye Monnifarar Guáñ híyanot Mondu elakar mazé Monnifara zaga ziín asé, Mondu elakar mazé RSO ye Ruáingare bogar dabai hábaiye. Bogar dabai hábai baade RSO ye Mog loiyaré kontrak zibá age goijjé accíl, híba loiyaré plan híba loi ham goijjé. Ham gorí baade ehón Mogoré zagagan lagai di, hítara Laldiya mazé zaiyaré bol baizar goi kiyá, hítara thiañ loiya kontrak goijjé hítara. Kiyá hítarar murobbi loi Kukiling hoódde hítar loiyaré, Mastor Ayub hoódde, Onlhar Ayub hoódde hítar loiyaré, Mog bagi loiyaré kontrak goijjá. Hér bútore kessú ektivist mektivist dui ekzon táile táit fare. Hítarar híba garanti diya nohoir. Lekin yá ki goijjé dé, ARSO-re ektivist hoódde híine ARSO-re muúmikká théli dibálla buli hoói, ARSO gom, ARSO gom, ARSO gom, kiyólla Mog loi zibá gom, híba gom. Ektivist óttiyo. Toóu hotálla yá Mondu elakar mazé ARSO ye ziyán plan goijjíl, aijjattú 2 bosór agottú loti Mog loi mili, Mog loi miliyaré Arkanor zobinor mazé Ruáingga asé dé híyan fana goríbolla, Mogoré Arkan dohól gorái dibolla. Mogoré Arkan dohól gorái dibolla buli hoiyaré Mogor gulam boni hítara táibolla. Héndilla ekkán ziyán plan goijjíl híyan gotá hailla 5 tarík Ogostor mazé ziyán goijjé híyan loiyaré buzí faróra. Te ehón Ruáinggattú naijjó báfibar ekkán thaim asé dé, ARSO najayez zibá asé. Híbaye 1982 loti Ruáingga beiccé, zodi hítara 2012 mazé ham goittó saitó buli, fura duniyaiye hítara sáñt dito, kiyólla hítararé siné duniyaiye Ruáingga beiccé dé hotálla. Toóu hítara ham nogoríbo dé hotálla, hítara e foijjonto 2012 mazé ezún zulúm ottisar óiye dé hítara labbaik nohó, maa boin ainde engori guzori guzori dhaikké dé. Lekin ARSA hoóde híbaye zettór mazé ham goríbolla laimmé, hítararé keéngoríyaré tobahi goríbo, héndilla ekkán barbar plan loiyé, plan híyan loiyaré kamiyab noódde hotálla, ehón ibá lamba plan loiyaré, ya ibá goijjé dé eriya. 5 tarík Ogostor mazé zibá gorá foijjé, ibá gorí félaiye diya. Ruáinggare bagar dabai hábaiye, Ruáingga bagar dabai háiye, Arkanor mazé asé dé híine, ARSA hoóde híbaré Dhaka aitó noder, ARSO hoóde híbaré bukot loiyé, Mog bagir loi ítara bútore link accíl, military loiyaré hítara kontrak óiye fán goríyaré, ekkuare military duka, ziín saicca military asé eriya Borma military. Hítararé duka, Ruáinggare duka, Mogor bukottí algóiyaré Laldiyar mazé foóñicca, baade ebar nare nare kukkurukuk. Ótolla Ruáinggare hoitó saidde, ARSO hoóde íba eto boro najayez. Ítara 1000 Israil, híinoré zodi baçiyaré hábar hoódde uggúa ARSO zormo óibo diya mui zeddúr buzám. Ruáinggattú buzá foredde ARSO hoóde híba ettór najayez. 1000 Israilor zalem ziín asé híinoré bekkúnoré milai ARSO uggúa loiyaré fuán noóibo. Héttor najayez. Híyan tuáñra cúndor gorí aré báfi só, buzí só. ARSO ham goittó sailé ham otometik ham gorí faittó. Kiyólla hítarattú rasta accíl, hítara hár zaga zaga giyé lage. 1982 baade lóti zaga zaga giyé, zai baade hítara Ruáinggar nam diyaré, hítara zettór mazé fet bóraiyé, duniyaiye ziyán Ruáingga beiccé, híyanolla buli ehón ham gorí aiccé dé uddúa, tará héng hoiyaré fit diyaré accíl. Lekin ARSO ye rasta siné, mage de rasta híba, duniyaré zaiyaré bisar de de híba, hañde de híba, zodi zaga híyanor mazé ar ebbar saicca Ruáinggalla hainto buli, kessú duniyaiye sáñt dito, musolman dece sáñt dito, kessú ham muúmikká zaito. Lekin híyan ARSO ye nosá, nosá de híyanor sabut iya faiyé. Acá gorí Ruáingga koumottún ehóno gairot goríbar thaim, gairot goró. ARSO hoóde híbar héttor najayez, duniyair mazé ar foida noóibo honó, honó Israile suddá foida noóibo. Ruáingga ARSO zibá, Ruáinggar nam diyaré Bangladecór citizen loi, ID card loi, smart card loiyaré soler, héto boro najayez ARSO. 1000 Israilore zodi baçi hábaile ói, to uggúa ARSO foida óibo de, endilla eriya ya zin asé hín. Ekkán hotá hoó foredde bái, 94 mazé BNP sorkare Bangladecóttu fun berai, kual berai, lati mari aré duñrai diyé de hodún ARSO nái. Héndilla ARSO ehón Bangladecór mazé aiyaré siyasot, Bangladecór babote siyasot gorer. Ehón Hasina ziyán godi sári diyaré híbatte dag foijjé. Senabahinir átot mazé ehón afatote dec asé, elekcon gúcona gorí dibo, kisudin baade óit fare BNP abbar aibó. Híyan loiyaré ziín ARSO 94 mazé lati maijjé de ARSO ziín asé, Ruáingga dec bidecór mazé asé, hítara hoón, ó maaré, folana endilla, Hasina gom accíl de, Haleda bicí hóraf, BNP bicí hóraf, iín endilla, uín endilla, héndilla hodún siyasot goróra. Ar begairot maincór begairot fua, tor decót tui siyasot nogorí aré tui ar dec loi aré siyasot gorór. Tuáñrare 1982 mazé Bangladecór zobinor mazé parti banaibálla mouka diyé de hone? Bangladecór zonogone, Bangladecór procacone, Bangladecór sorkare. Hére añára Bangladecór mazé ódode dekkílam to. ARSO hoóde híba yó uggúa ódode sorkaror dol goríyaré 94 foijjonto 81, 82, 83, 84, 85, héndilla héndilla za mazé 80, 80, héndilla ódde hítara Bangladecór mazé especial garí loi RSO, Dhaktor Yunus tará solafira. Hátiyar hañdót loiyaré acá zaba, hé, ibá uggúa Bangladecór focacon uggúa thim, RSO uggúa ódde thim, itararé itara kessú nohór, uitararé uitara kessú nohór. Héndilla gorí aré solafira goríbolla mojal diyé de hone Bangladece. Kiyólla diyé de, Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumolla ham goríbo buli hoiyaré diyé de. Tuáñra zodi hére Bangladecór mazé dhahañti gorór, Bangladecór mazé suri gorór, Bangladecór mazé gas félai diyaré harí lor, eto dhilla zulum ottisar gorór, en hoódde óile Ruáinggar mafaat loi ham no gorór, en hoódde óile tuáñraré fun sai lati mara, kual sai lati mara, híyan cúru óiye to. Fáñci don accíl Bangladecór mazé tuáñraré dóriyaré. Zettór mazé híba gorí no fare, Háleda sorkare, BNP sorkare zettór mazé lati mari aró duñrai diyé 95t. Ehón ítara Bangladecór mazé táiyaré aró Ruáinggare suñsi hái no fare de híyanolla dec bidecór mazé aái siyasot gorédde. Óde BNP sorkar aile beci háraf óibo, begairotor fuain, begairot ól, buzdilor fuain. Bangladecór zobinor mazé zeddúr facility faila tuáñra, RSO ye zeddúr faila, kiyólla dil de, BNP sorkaror októr mazé, Ercádor októr mazé yó diyé. Kiyólla diyé de, Ruáinggar mafaator mazé ham goríba hén hoiyaré. Zettór mazé no goró, tuáñraré kual bera lati mariyaré, tuáñraré zar zagar mazé, zar okator mazé tará foóñsai diyé. Ehón tuáñra sur kuttar dol gorí aró luwai accíla, luwai táki baade ehón BNP r, ehón dekó de Awami Ligor mamala ziyán asé, Awami Ligor main Hasinar guard ziín asé, híin Indiattú kutta loi giyé de. Indiattú kutta loi giyé de. Tuáñra zeén ehón Mog bagir kutta boniyaré solor, plan íba tuáñra hátti loiyó. Awami Lig sorkar to dóro Hasinar héça hottú ekka dana ehón tuin Hasinar party asé, híin ódde Teknaf Cox's Bazar zilar mazé asé de, hítarattú plan íba loiyó diya. Tuáñra zibá Mog bagir kutta boinno íba hontú cíkko, Indiar kutta hodún ódde Hasinar guard ainille, ya duñr de ya, héça hottú cíkko. Héça hottú cíkko de tuáñra Hasina ai baade tuáñra ehón zettór mazé refugee 2017 mazé faraiyé, tuáñra ódde de hére ki diya bara de duwa bara, Ambara Masaror fet bacinna dibar ottó aiccé, ebar abbar añára lami zaigói, yián hoiyaré, ARSA hoó de híba, zibáye hók tuar, híbaré baijja baijja Bangladecór ziyólor mazé golai diyaré, tuáñra refugee mazé zulum ottisar goijjó ya. Hár loi, honottót októ ibár mazé. Ehón íba zettór mazé giyé goi, tuáñrattú fet korani dóri giyé falla, najayesor fuain ól, hoó de BNP sorkar aile, hoó de iín endilla de, oón de, 91 mazé hére, Bormar mazé uggúa tuáñra fiñára mari no faro, Bormar mazé uggúa fuk maribólla zai no faror, tuáñra murátti lamiyaré aiyaré 91 mazé Bangladecór focacon maror, ofisar maror, subedar maror, haca feçinor fuain, híyanor bodolar mazé tuáñraré ziyán gorá foré, yían insáf goijjé deri. Haca feçinor fuain, Bangladecór zobinor mazé tuáñraré assóro diyé, Bormar zalem maribólla, Arkanor Ruáingga koumor hókkor mukabela goríbolla, tuáñraré héstan diyé, tuáñra héntu zoñlottí aiyaré 91 refugee faraiyé de hére, tuáñra aiyaré hére, subedar ókkol, ofisar ókkol mara dóra goijjó, goijjó de híyanor bodolar mazé tuáñra ar no laribó, hé dúr laijjé de. Yáte bec no goró to. Haca feçinor fuain yara, yare, siyasot goródde hoó de, en de, on de, fet korar falla. Allah, Allah hát asmanor uore tákile yó, Allah bekkún deké, deikké deri, no dhoraiyó. Allar ham falda falda, incállah. Thaimor, thaim ai zaiboi, thaimor uore ói zaiboi yó de. Tuáñra ziín refugee mazé zulum ottisar RSO ye goijjó, thaim íba no táibo, incállah. No táibo, no táibo, incállah no tákibo. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.